bagai hambai maro especially sini honorable sini EM sir Suhal Debbarma no bini nangkukma jora tai agini haikeno bo sakthari je bubagra no hamjak mungte promise thaima haikeno bo khlai tongma bagai like sarna hambai sini bisingo Tipra Mothani block ni vice president sini dada tebo hambai maro sini YTF ni block president TWF ni block president tengkai tai sini joto senior leaders dang sowa atugja jotono no khoroksa kai ani hamjak ma tai chobani chibai जों दिनै कायसा बोखावा आं सोंनानै मुसुमा खावबोसे सिनि 12 तारिख एप्रिलाव सिनि इलेक्शन नाय voting नाय ताबु बाक्साबा फाइ सापायो बीजेपी ओ vote रेडी बाक्सा फाइ सापायो गोसागो vote रेडी जों तिप्रा मथा बुबाग्रा नि लगी तंनाय रखे सावो आन्द्रस सिम्बल vote रेडी किन्तु साइमाना नांनाय bo political party ni nahar mungtamo aboni pore se vote nai haida nge tabuk BJP rok ni nahar mungtamo ek number BJP ni nahar mungkai sini amani kok borok no roman script by Syria norong ni musung tui Syria abka BJP ni demand khada khanaka MDC sama khanaka namble 200 bosor pana andolon khaidi tobo kok borok no roman script by Syria sengni saw Dr. Manik Shah, Honorable Chief Minister, direct Basono Sawo, Norok Jesapan Andolon Kaidi, Kablaidi, Thilaidi, Tobo Sung Norok Ni, Dabino Sung Mani Mania. After BJP Sawo. BJP Okok Sawo, Sini Hani Odikarno, Sini Yago Rimania. Tabuk CPIM, Borok ni Thani Sungmawan Sukzau Nai. Borok Kai, Tipra Mothano, Kebengnani Bagai. Tipra Mothano hari rina bagi samung khai tong haisi ar Tipra Mothangke sawo basani odikar sengmana nangnai sini hani odikar sengmana nangnai beskangni salo Tipra sa gethangei kusung keplaingi tongna nangnai tabo o je sini porikha sudu ang James Debbarma ni simi porikha ya seng jotoni porikha haisi o porikha wo sabo porina nangnai sengpa sengna kai sengno porina nangnai ble Nizini pori khana nizini mar nai ble kubuni dopa 10 to sini Tipra sani land rights ni bagi san peglak na ble kubuni dopa rok to sini borok na mathangna bagi dabi san peglak kubuni dopa rok to sini borok no thangai thangto nei dabi san glak ga o pori kha sabni kai jotto sing Tipra sani thansangai o pori khano kaplai mangnai o pori khano kaplai mangnai o pori khao kaplai kai se sini land rights ni odikar o porikhaw kaplaing kai sini next generation rok roman script by sinani sujuk manai o porikhaw kaplaing kai maharaj jenai ma haike sing konai haisi ek digin kai sini soi bufa maharaj ka bai singno ringi tongo ani Tipra sarok norok thansangi phaibaidi logir baidi sini hani odikar singmananai tai kaisa digin kai Dr. Manik Saha Bubagra versus Dr. Manik Saha Dr. Manik Shah kai kubuni bo songni borok bo kai sawo nongni land rights ria nongni roman script ria nongni jotto odikar ria othoso abo hai samani porebo baksa BJP khayo nei netarok a samani kokto yafa khoroboi tongoyu borok samani kokto समर्थन khai prochar khai tongoyu haisi sung itihas already bul khai haikya 1953-57 rogo ekta time Bharat ni home minister এই ভারতনি হোম মিনিস্টার গোবিন্দ বলপন ও সিনি ত্রিপুরা রাজ্য ফাইনুক পাইকা ত্রিপুরা রাজ্য বাংলাদেশনি বড়রক ফাইমাং Tipra sarok salsa komor sinai tamo saka প্রায় 5 লাখ বাংলাদেশনি ফাইনে রকনো মধ্য প্রদেশ হাই হাওন রক সেনানি চাইতক দি সিংনর ন লগিরনাই তাই সেউইব হনাই কিন্তু তামনুকা সিনি স্বর্গীয় দশরথ দেববর্মা স্যার সিং বন ব্লাইকে বরম খায়ু ও রামচন্দ্র ঘাট নিনো Bono singhaba hamzak wahaisi bono pojonto se brain wash khayei bandi wei sini Tipra sarok no ukulgo tonrui siri khogrka bumi hinke bumi dite hobe udbastop আগমন চাই refugee আগমন চাই ha kri rokno ha ma bakne hinei sini bato songrokno siri khogrka a taimo to poralekha se kri jotono mar nai hini siri khoma bai হাজার লক্ষ বড়